Tus ntawm no yog Nple Li, Nple Li yuav los dov thiab rau peb saib thiab nws yuav play rau nws cov thuas, nws cov thuas chim rau nws li cas thiab zoo siab rau nws li cas. Ok. Hi Nple Li, hi Nple Li, what you doing? You play me? Okay, you playing me. Okay, what you doing my friend? Oh, don't hit my friend. Oh, no, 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 no. Don't hit my friend. Oh, no, don't hit me again. Okay, I'm stay here. Okay, I don't play you because I don't like you. Okay? Yeah. I don't like you. I like my two and my hand. Yeah, kuv tsis nyiam koj na. Oh no, yog vim li cas koj tsis nyiam kuv no? Oh no. No. Thaum ntawd no koj los dog dig no tsis muaj nws ha, koj twb nyiam kuv kawg ne. Ua cas tsam no koj tsis nyiam kuv tus phooj ywg wb li ne? Kuv yog ib tug neeg txawj ua dog dig heev ha. Koj tsis kam nyiam kuv ces kuv tus phooj ywg wb zaum no saib koj pleev ob tug ntawm koj tes na. Ok no, txhob ntaus wb. Nyob twj ywm wb zaum no saib ne. Nej siab phem phem, nej siab phem phem. Oh no, nej txhob ntaus peb mas, nej txhob siab phem phem li ntawd no mas. Nej siab phem phem rau peb. No, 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 yeah. Kuv nyiam tus ntawm kuv no xwb. Kuv tsis nyiam ne. Ok. Yeah. Kuv tsis nyiam ne, kuv nyiam txhua txhua zaus kuv los da dej kuv yeej ob tug no xwb. Koj tsis nyiam wb ces wb ua luam dej los lawm. Tsis tshua, tsis tshua. Phooj ywg no tsis tshua. Ua cas koj tsis ua luam dej zoo, ua luam dej ntxeev tiaj nkaus xwb na. Es kuv yeej txawj ua luam dej ntxeev tiaj li no xwb ne. Ok, zoo siab lawm koj yuav kuv lawm nkawd los. Me nyuam ntse, yog vim li cas koj tsis yuav kuv lawm no? Kuv yog ib tug ntses zoo nkauj thiab haib dhau lawm na. Koj tsis paub tias kuv haib npaum no na. Kuv tsis nyiam, kuv tsis nyiam koj lawm me nyuam ntse, vim rau qhov tus me nyuam qav no ua heev dhau lawm. Kuv thiaj li nyiam nws no tib kaj. Muab ntaus ntawd. Glenn, koj tsis kam yuav kuv, yuav kuv mas los nyob saum no ib pliag koj thiaj yuav kuv. Kuv nrov kuv Glenn, kam yuav kuv no, tsis tshua kuv tsis tau ua dej lawm. Kuv ua siab tuag mus lawm. Tuag lawm. Ok, me nyuam qav ntsuab no los. Glenn, kuv yog ib tug qav ntsuab uas haib tshaj plaws na. Kuv yog ib tug qav ntsuab haib tshaj plaws. No, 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 koj kuv nqos dej lawm na, kuv yog ib tug qav uas keej nqos dej thiab tsis nqos dej kiag li hos. Ne, kuv ua tau pa tab sis hos, tiam sis mas thaum kuv nyob ua dej no ces kuv tsis ua pa lawm xwb ne. Kuv yog ib tug qav kawg, koj ntsia kuv ntsia ntaus ntug no los. Koj txhob ua koj cov dej no ntas ces peb tsis tau ntiav noj ntiav ua, peb tsis tau nyob no. Koj txhob ntaus kuv, txhob ntaus kuv. Pom, kuv yog ib tug neeg keej ua luam dej heev. Pom, pom. Tus me nyuam ntses no tu siab heev, tus me nyuam ntses no tau mus nyob tim ntug no. Yam tsis muaj leej twg hlub nws li ces nws nyob li no. Tsis tias Glenn tsis hlub nws lawm, nws tsis chim siab ces nws tawm los nyob nraum ntug no. Ok, tus qav no kuj yog ib tug qav uas siab loj siab dav thiab. Tus qav no thiaj li ua luam dej tej no kom Glenn pom ces Glenn ntshaw nws thiab. Cov vaub kib cov me qav tim no los pw pag lub tid thiab na. Nyias tu nyias siab ces nyias ntsom nyias siav nrag tid, ho tus tsis tu siab ces tig tuaj ntsia zoo tid na. Ok. Ok, hnub no peb los da dej thiab peb los ua si no lawm xwb ces peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Bye bye, bye bye.